8 de la mañana, 6 minutos, y comenzamos hablando de una información de esta misma mañana. Tiene que ver con un accidente aéreo en plena Londres. Un helicóptero se precipitó en el sur de esa ciudad. El helicóptero se estrelló en un hecho que causó conmoción y dejó un saldo trágico: la muerte del piloto y el copiloto de la nave. El helicóptero impactó contra una grúa en Vauxhall, en el centro de la ciudad, cerca del río Támesis. Según las primeras informaciones, las llamas alcanzaron 2 autos que estaban estacionados en la zona, por lo que el incendio tomó grandes dimensiones. La policía descartó que se haya tratado de un atentado. En minutos toda la información y las imágenes de lo ocurrido esta madrugada, hora argentina, en pleno centro de la ciudad de Londres.